jeudi saint à ténèbres, j'aime d'un amour saint l'immense cathédrale, qui porte fièrement sa tête colossale, lève sa tour altière où la cloche se plaint, et fait frissonner l'air sous son marteau d'airain. Surtout au crépuscule, à ces heures funèbres, lorsque le jeudi saint nous appelle à ténèbres, où la nuit veut en vain, en doublant ses vapeurs, enchaîner en son sein le grand jour des douleurs, où l'âme plus chagrine et plus mélancolique, pressant dans la nature un spectacle tragique, j'aime venir entendre au temple triste et noir les chants, les cris, les pleurs de l'office du soir. Tout est regret, la lune à peine entr'ouvre l'ombre, jetant un vain regard sur la terre trop sombre, et l'on comprend le crime se revêt de deuil. Puis un instant, du ciel demeurant sur le seuil, craignant d'en dissiper la ténébreuse teinte, elle fuit, pâlit, meurt, comme une lampe éteinte. Dans ces nuits de douleur, la tristesse est au ciel, le remords sur la terre, et dans l'âme le fiel. Tout gémit, et tout pleure. En l'univers fixé, la mort entoure tout de sa froide pensée, implorant le Seigneur de ses géantes tours, élevant jusqu'à lui ses bras larges et lourds. Le temple se demande, enfin, si le silence des jours longs, éternels, pour la terre commence, s'il lui faut abaisser devant Dieu qui punit sa fierté de marbre et son orgueil de granit. À la voir, en la nuit, indécise et sans forme, de loin, on la prendrait pour un nuage énorme, qui des pieds, de la tête, à la fois arrêté, vient confondre la terre avec l'immensité. On ne distingue plus ces guirlandes de lierre, qui ne s'aventumaient à broder sur la pierre, ces bas-reliefs fouillés avec science et goût, dans ce roc entassé qui se tient tout debout. Ces fleurs et ces festons, ces crosses naturelles, qui semblent recouvrir le temple de dentelle, et ces monstres empreints de rude cruauté, se penchant sur l'abîme en toute sûreté. Non, pour les admirer alors l'heure est trop brune. À peine par instant en saisit-on quelqu'une, quand parfois, scintillant sous un pâle reflet, elle vacille comme une flamme au soufflet. Pour le jour de douleur que la tardive aurore du matin souffreteux avec peine et vapeur, qui du sauveur a vu clouer le saint cercueil, le ciel veut mettre un crêpe à la nature en deuil. Cependant l'aigre son de la grêle crécelle, au temple noir le soir de son cri nous appelle. La cloche ne peut plus soupirer dans les tours, de crainte de troubler la brume de ses jours. À ces bruits les plus sourds, à ces glas les plus sombres, répondant dans la nuit, tressailleraient les ombres, tristes, vides, en son sein, pour quelque temps encore. Sur le morne battant, le temps fuit et s'endort. La foule en noir manteau, en brune ou pelande, que le zèle divin à ténèbres demande, sur les pavés brumeux que lustre le verglas, s'avance en appuyant soigneusement son pas. À la voir se roulant en silence en la rue, au moment où la nuit sur elle est suspendue, où l'œil ne peut plus voir que contours indécis, qui se fondent ensemble en la nuit obscurcie. Vous diriez dans son lit un fleuve qui déroule, sans bruit les noirs replis de sa lugubre houle,
ou bien dans le brouillard un immense serpent qui traîne ses anneaux et s'avance en rampant. De moment en moment, la stridente crécelle, dans le silence élève un cri lugubre et grêle, comme un vaste troupeau qu'on renferme au bercail. La foule disparaît sous le vaste portail. Quel mur tout délabré, quel autel sans dorure, dépouillé d'ornements, chandeliers, garnitures. On reconnaît en lui la forme du tombeau, mais la tombe elle aussi représente un berceau. Triste rapprochement, le sacré tabernacle, éternellement où vit l'éternel miracle, vide comme un ciboire en entier consommé, laisse sa porte ouverte. À l'entrée, incliné, le crucifix s'abaisse, étonné, cherche encore la relique sacrée où le Christ s'incorpore. Oui, le Christ est mort, et ce solennel jour n'est pas de ses douleurs seulement le retour. Le divin tabernacle où sa vertu réside, pour toute âme chrétienne en ce moment est vide. Il est mort, et de sa passion, le crime rejaillit sur la communion. Pleurez, chrétiens, en votre âme fidèle, l'hostie est morte, hélas. Le Christ fut mort comme elle. Cependant, de le Fils on entonne les chants, tantôt plein de reproches, ou bien tristes, touchants. Un office des morts, avec la fin du psaume, comme au souffle mortel d'un magique fantôme. Sur le chandelier jaune, aucun feu s'éteint, un cierge de la mort symbole trop certain. L'obscurité s'accroît, s'accumule en l'église. Parfois entre deux chants, la sibilante bise s'engouffre, siffle et gronde à travers les vitraux. Les fait trembler, grincer. Des frêles chapiteaux, la cante si mobile, agitée et tremblante, semble animer sa pierre, et feuilles renaissantes fait entendre parfois le bruissement du cyprès et d'olive sous le souffle du vent. Elle vient accompagnée de ses accords funèbres, les pleurs, les grincements, les plaintes de ténèbres. Le cœur se sent tout froid, la bise du dehors, le serre et le contraint, comme en de longs remords. Et puis l'orgue reprend, et son bruit qui résonne, sous les arceaux brunis s'engouffre, éclate et tonne. Les efforts haletants repoussent de son sein, poitrine de géant, son haleine d'airain. L'église s'en emplit, répète son tonnerre, on dirait par instant un tremblement de terre. Le pilier a gémi, le givre en a sauté, la voûte a retenti dans son obscurité. Dans le haut de la tour, l'écho le répète, le saisit, le quintuple, en fin de tempête. Redoublant son effort, le géant tourmenté jette la note énorme et l'accord est dompté. Puis s'arrête. Le son, quelques moments encore, se roule, se resserre en la voûte sonore. Ce n'est plus ce tonnerre, excitant les échos, c'est un bruit plus posé, qui résonne en repos. En diminuant, il s'enfuit doux et tranquille, plane un instant encore sur la foule servile, rampe autour de l'autel et se refoule au cœur. Le silence reprend, et le dernier bruit meurt. L'antienne se dit, le triangle de flamme qui monte et qui s'éteint, comme s'éteint une âme, resserre les anneaux de son serpent de feu, les psaumes sacrés se resserrent comme eux. Entendez, la chapelle gothique écoute en frémissant comme une autre musique. Les accords en sont doux, bien loin de ces accents qui naguère versaient leurs épouvantements. Le son mélancolique a des notes moins graves. L'orgue semble pleurer sur les tristes octaves.
Tout pénètre dans l'âme et la rend tout en pleurs. Fidèle, écoutez, c'est le chant des douleurs. On croit voir entonnant la sombre litanie, aux portes de Sion l'inspiré Jérémie. Il pleure sur sa ville, et sa dolente voix ne fut comprise ni des peuples, ni des rois. Non, non, Jérusalem était fière et damnée. Elle ne pouvait plus saintement remener, rendre grâce à son Dieu, propice, patient, qui l'attendait encore, pleurait en l'attendant. Tu ris, Jérusalem, hein? Pleure sur toi-même, ta bouche impure, hélas. Un nom sacré blasphème, change, Jérusalem, l'heure de la douleur. Arrive, tourne-toi, Sion, vers ton Seigneur. Et le peuple priait, et sa tête courbée demandait grâce encore. La note dérobée s'envolait en portant la prière dans les cieux. L'octave gémissait, pleurait d'un œil pieux. L'orgue le renvoyait à la voûte hautaine. La voûte le disait à la tour plus prochaine de Dieu. La tour à l'ombre, et l'ombre dans le ciel, et le ciel la versait au sein de l'Éternel. Ces cathédrales qui soulèvent les nuages, entassement créé à vaste renfort d'âge, ces temples si massifs aux prodigieuses tours, à la tête effrayante, aux pieds larges et lourds, aux niches, cavités, réceptacles sans nombre, à l'ogive légère, en dentelle, sans ombre, cette masse multiple arrachée au grand mont, qui pourrait écraser des villes dans ses bonds. Ce grandiose d'art qu'on ne retrouve guère que pour Dieu, n'est pourtant qu'abri de prière. Mais la voix du mortel qui supplie et gémit a pour monter au ciel une échelle en granit. Le Saint-Office du soir se poursuit et s'avance. Le peuple de sa tête, en faisant pénitence, a frappé 4 fois du temple le pavé, et 4 fois en pleurs s'est aussi relevé. Le chandelier s'éteint, sa branche supérieure, seule a gardé son cierge. En la sainte demeure, sa clarté vacillante apparaît comme un œil lumineux qui regarde, hélas, lueur de deuil. Puis derrière l'autel, cachant sa solitude, le cierge disparaît dans une humble attitude. Le peuple 9 fois chante un Kyrie élyson, puis du miséréré s'entend le triste son. Comme un chuchotement de sépulcre et de tombe, tout se tait et tout meurt. Le silence retombe. Tout à coup, au milieu de la glaciale nuit, bourdonne et retentit un remuement, un bruit. Le cierge a rapporté sa lugubre lumière. Il s'éteint. De l'office, il finit la prière. Le peuple disparaît dans le linceul du soir. Le temple s'est fermé.